Don't take mi more beer then. More beer then. Weh yuh seh? Eh? Yuh know obeah? And obeah, yuh find out how to take goat, yuh know. Yuh find out how, a penna, how much a penna, anybody see mi up here. Yuh find out how to take it. Man did come and tell yuh, and yuh a go and tell yuh seh a John Brown, Mary John, John Brown. And dat fi work. And dat fi work. And mek dem walk and bawl seh a dem thief it. And thief too much, man. Can't tek weh man four goat. Lord Jesus Christ. Lord Jesus. Weh di other one deh? Mi nuh know weh di other one deh, mi nah see it. Disappear. So mi get up and mi disappear. Wait and mi look. And mi seh, wait, likkle now. They are two young cock. And a one mi a see. And mi waan see, if mi nuh see di other one, mi a go find out weh it deh. Di other morning mi see him. Di other morning yuh see him? So dem carry back. So, sometimes, hide fowl, sometimes dem hide. Yuh just never see fowl that time. Man got door fi see fowl. Sometimes dem seh dem a I nuh came back and hide di fowl. Dem seh yuh nah got door fi see fowl. So how yuh know? Oh, yeah? Dem seh yuh nah got door fi see fowl. So Donny. Oh. Yuh have to drop di chair. Nah hear. Yeah, she nah hear. Oh, yeah. From sight a wife. Sight a wife? Mm-hmm. How yuh do? Mm-hmm. I go look fi coolie. Mi go down deh first, then after mi come a yuh. Eh? Mi seh mi go down deh go look fi him and then mi come a yuh. Eh. Mm-hmm. Then my dad, yuh have to look fi yuh. Mi look fi yuh too. Yes, yuh have to. Mi a look fi yuh too. Mi nuh see yuh come today. Yes, mi come yah so. Yuh come and yuh go down deh. Yeah, then mi come, then Virgo come fi mi. But mi deh, man, mi deh, di old pain dem. Sometimes di body can't keep up yah now, yuh know. Mi know. Di body a get down older now. Mm-hmm. Can't keep up at all, but mi still a trust God. Yes, yes. God a keep yuh. Yes, mi glad yuh nuh way worse. I know dat some seh dem thief weh four goat. Mm-hmm. Is dat a so dem thief down deh? Yes, from long time. Dem thief yah, but wi a find out a who a tek dem. One year, a nuh last year, one year, mi son, mi big son, big Robbie. But a di whole a dem. And when him come, him seh to mi seh, "Mother, yuh know mi big Robbie gone?" Mi seh, "Eh?" Di mother goat a breed again, woulda get kid again. Gone wid him goat. Di daughter a breed. Di two Robbie, whole four a dem, two Robbie, one mother. Well, four goat. Jesus Christ. It can't lef so. Eh? It can't go so. No, sir. Dat Christian in Christian, sir. Tek weh di man four goat. Bwoy dem. Di Bible seh. A thief in bwoy dem. Listen now. Di Bible seh nuh fi too righteous. No. So like how him righteous, him nah go know who tek dem weh. No. A yuh miself, so fi him bad. So what dem nuh seh, well, a nuh fi yuh. Dem nuh business. And a go tek. And a holiday a come. Dis man, di holiday a come. Somebody tek weh di four a dem. Yes. And lef mi without. Not even di rope, not even di rope. If dem fight, like how yuh righteous. Nuh buy no more. Because if yuh buy no more, change, so dem a go tek dem weh. Because like how yuh a Christian and yuh righteous. But di Bible seh that is righteous, let him be righteous still. But mi, fi mi pickney dem nah righteous over deh. Let dem tek him and tek weh di man four goat. And weh yuh seh? Weh yuh seh? Di boss too righteous? Tek weh di man four goat, dem too wicked and thief. Dem thief down dem one yah so, man. Jesus Christ. Dem nuh thief up yah too. Dem thief yah, but nuh so. Backside. Dem thief up yah. But nuh so. But yuh nah see dem when dem a thief. Yuh fi see dem, nuh night dem thief. Di Sunday night di goat dem did, and di Monday morning when wi wake, wi nuh see dem. Not even di rope. Oh, Lord God. So, so rope. Wi nuh see di rope neither. Dem did tek away wid di rope and, no, sir. No, no, yuh too Christian. Yuh too righteous. No buy no more. Like how yuh a Christian. Like how yuh a Christian. Yeah, like she seh yuh too righteous. No, sir. Like how yuh a Christian. That mean to seh yuh fi do something to it. No buy no more. Alone. Moses law seh a tooth for a tooth, a eye for a eye. Eye for a eye. Yuh can't buy. Let no man hurt yuh. Eh? Di Bible seh, yuh nuh fi mek nobody hurt yuh and yuh nuh fi hurt nobody. Yes, but then yuh a go deh sit down so, because yuh a serve God, and then it gone to mi. Nobody dat. So di people dem can't stand so bad. Nobody. So wah mi fi do? Wah mi fi do? Eh? Wah mi fi do? Wah yuh fi do? Yeah. Oh, so then ask mi wah yuh fi do. Mi haffi find out how tek mi goat. Wah yuh seh? Eh? Yuh know obeah? And obeah, yuh find out how tek it goat, yuh know. Yuh find out how, a penna, a better penna, anybody see mi up here. Yuh find out how tek it. So, man did come and tell yuh, and yuh a go and tell yuh seh a John Brown, Mary John, John Brown. And dat fi work. And dat fi work. Or mek dem walk and bawl seh a dem thief it. No, and thief too much, man. Can't tek away man four goat. Lord Jesus Christ. Lord Jesus. When Kenu come here, I forgot to tell Kenu. Seh yuh have four goat and dem tek away four. No, sir. Like how dem tek, nuh buy no more. Janice, mi text yuh already. And order food. What? Listen now. Check yuh DM. Can't raise, but one man in here. Him can't raise, but him haffi know wah him a do this time. Him can't raise. But him haffi know wah him a do. Yuh can't sit down so and seh yuh a raise, and yuh nuh not, no, sir. Di Bible seh harm no man, and let no man harm yuh. Dat's wah it seh. Yes. Him seh, "Let no man hurt yuh," and Saint Paul seh, "Don't mek no man hurt yuh." Mi have two young cock. Two a dem, if dem deh, dem see dem. I be get up inna last week one morning. One mi see. Then weh di other one deh? Mi nuh know weh di other one deh, mi nah see it. Disappear. So mi get up and mi disappear. Wait and mi look. And mi seh, "Wait likkle now. Mi have two young cock. And a one mi a see. And mi waan see if mi nuh see di other one. Mi a go find out weh it deh." Di other morning mi see him. Di other morning yuh see him? So dem carry back. So, sometimes, hide fowl, sometimes yuh just never see fowl that time. Man got door fi see fowl. I nuh came back and hide di fowl. Dem seh yuh nah got door fi see fowl. So how yuh know? Oh, yeah. Dem seh yuh nah got door fi see fowl. Yuh nah got door fi see door. How yuh fi see seh? How yuh fi see seh dem carry back? A hide di fowl, hide up inna bush. My bush can't take that. A big fowl. See, true that. Can't go home and say, oh, I can't manage. I can't manage. Like mi belly. So when mi just see di fowl, mi a go tell Kenny, mi go tell di man seh mi want him. Mi want mi fowl. My God, what is this? My God, my God, what is this? Dem teeth too much. Dem too damn teeth. Oh God. When yuh have four something, a nuh fi yuh. And yuh nah go tek it, tek when di four. Dem nuh business. Thief nuh business. Well, boy, no, I like how yuh Money dem want. No, I like how yuh a Christian. Yuh can't buy no more goat. Then how di lady weh did deh cook Yuh can't raise no more goat. Seh, gwaan pon social media, and biker run him down and can't catch him. And when dem shoot him, kill him. Dem seh pon social media. Pon social what? It's alright. I bet yuh seh, if yuh find out a who tek di goat dem, and it can be proven and talk, I bet dem nuh trouble no more. Yuh too Christian. A yuh mi sorry for. Yuh mean to seh yuh nuh fi lef, yuh nuh fi lef it, so yuh fi do something. So wah yuh fi do? Wah yuh fi do now? Weh yuh a go? Wah yuh fi do? Yuh nuh know folk, yuh nuh know nobody yuh fi go go to. If I eat and nobody know nobody. I know yuh ain't there. Nobody know Upper Lethal. Nobody know dat Lethal. Mi nuh know nobody. No. Yuh nuh know nobody. Oh, yuh nuh know nobody Upper Lethal? Oh, yuh nuh know nobody fi go find out how take di goat. How nuh mi sorry for. Yuh nuh know nobody. Yuh know nobody weh we can go. Yuh nuh know nobody, yuh know. Come in yah, mi cyaan know. Yuh haffi ask who a outside. Den when yuh seh yuh talk and dem cab at di cock. Yeah. At di cock, at di cock, di cock outside. Dem too wicked and bad, man. Nobody nuh tek weh no cock. Eh? Nobody nuh tek it weh. Nuh tek weh what? Nuh tek weh di cock. Di cock deh so weh end up inna bush. Let mi get mi fowl and yuh whistle. So yuh fowl, yuh see fowl from morning? Well, dem tek mi, a one time dem come yah so a mi feed dem. A mi have two young cock. A mi get up inna last week, one man have one mi a see. A mi seh, wait. Seh, well, one day. A mi get up, mi seh, mi have two young cock. A one mi a see. And mi a go find out weh di other one deh. Weh yuh come talk it? Right here so. A weh yuh talk it yah so? And yuh go pon di road. Right here so. Den how yuh know seh dem thief yah, yuh nah see? Yuh nah, yuh see? Dem seh dat Prince and catch fowl yah. Seh dem a catch bird. Seh Prince and catch fowl yah? Dem seh Prince. Seh dem a seh Prince a catch bird. Dem seh Prince and catch yuh fowl. And a trouble mi something. Trouble dem now. But a like di cock, di cock must hide somewhere inna bush deh. Dem bury ground down a my time deh so. Oh, burying ground? Down so. I don't. Mi schooling. Mi schooling. One bwoy live up so name Nelly. Nelly. Him raise hog. Right. And di hog dem go down, di pig dem go down deh. And dem dig up round di pot, dem dig dem up. Dem dig up, dig up and go dig round di pot. Dig up. And Kenny go down deh and seh, "Mother," mi seh, "Eh?" Him seh, "Di ground deh, di whole a dem down deh dig up." Mi seh, "Eh?" "A hog?" Mi seh, "Yeah." And mi seh, mi call, mi seh, "Bwoy, see dem bwoy," mi seh, "Come yah now. Mi seh, yuh a go dig up down deh so, yuh know. Put up yuh hog." And a yesterday, yesterday mi see one a di pig, two a dem go down and come. And mi gi out di warning yesterday again. Yuh get one, but weh yuh can do to him if dem dig, if dem dig up round? Mi haffi go get somebody fi go scrape back di dirt against di grave dem. And mi nuh got, mi nuh raise hog. Unu cut stick and mek up pen and put unu hog. Because if, a nuh joke mi a mek, if di Kenny go down deh again, mi gi it out, mi seh, den weh Kenny can do? Kenny, if dem tek weh di hog, weh him can do? Mi son. Den mi seh Kenny go down deh again and come back and tell mi seh, "Mother, down deh dig up wi hog." Mi a go call government valuator and valuate di hog dig up. Mi nah raise hog. Mi a raise hog. Dat di can go so. Oh, yuh fi call. Well, so all graveside valuator come, hog. But him nuh come, no, him haffi come. No, no come so. Nah come no way. Him a come valuator. No, no, no. Him a valuate. Dem nuh business bout. Valuator, dem nah come. Dem nuh business bout no hog dig up round up, no. Mi nah listen bout no talk, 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 talk. Den yuh walk.